Enyanja ya Bunyonyi n'eya kabiri omu buraingwa omuri Africa yoona kandi buri mwaka abantu baingi nibaijaho kugira ngu babaase kurambura oburungi bw'enyanja egi ahabw'okuba eky'okubanza kya byona eine ebizinga 29 ningashi islands kandi eziboneire munonga ezirikureeta abarambuzi buri mwaka kwija kuzireeba kandi kamwe aha bizinga ebiri aha nyanja egi n'akazinga akarikumanywa nka Punishment Island ahu abaana b'obwishiki baabaire nibateekwa kugira ngu ku baabaire batwara enda bakiri bato omu bwire bwa kare munonga babatwara aha nyanja egyo kugira ngu babahe ekifubiro ahabw'okugira ngu bakozire ekintu ekitarikwikirizibwa omu by'obuhangwa eby'abantu ba Kigezi. Enyanja egi eine akatare akarikubaho buri izooba ry'orwakubanza hamwe nana eizooba ry'orwakataano aku barikweta akatare k'aha rutinda. Akatare aka oku twaba nitugambaho n'abantu abarikukakoreramu baatworeka ngu baine oburemeezi oburikureetwa eby'obuyonjo kugira ngu tibiboneire kurungi munonga aha katare aka. Kandi ekizibu ky'amaani eki baatworeka nibagira ngu kaabuyonjo ei baine aha mwanya ogu ni nkye kandi eijwire kandi terikubaasa kubakorera kurungi munonga nk'abashuubuzi abarikukorera aha katare k'aha rutinda. Aba niho baaba nibashabira abeebembezi kugira ngu barugeyo babaase kubahwera kureeba ngu ekizibu eki kyabaasa kuhwaho. Akatare aka naamazire nk'emyaka nk'etaano ndashuuburiramu kwonka twinemu oburemeezi bw'okushanga tutaine toyireti ahakuba toyireti tugiine aha ruguru aha kwonka toyireti ekakura tituragikozesa nooshanga eri aha rubaju rwa kasasiro nibanagaho kasasiro mbwenu twine oburemeezi bw'okushanga tutaine toyireti y'okukozesa. Obuzibu obundi abantu aba boona abarerundanira hanuya tibaineho kabuyonjo eya paburiki ei omuntu arabaasa kuzaho akashashura yaaba ni bibiri yaaba ni bishatu yaaba ni bitaano kwonka akabaasa kwebonera aho kwejunira so ekyo ekintu tikiriho kiturabanisizemu munonga hati so abantu barejuna ahu bayekanga ahabw'okuba baraba bataine akasente k'okugira ngu baze omu mahoteri agaranebaringa omwanya ogwo. Itwe eki twahikiremu twashanga kamina ekiijura mbwenu twaija n'okusiba twegumanye tukaza owaitu twataaha omu mwazo. Eby'obuyonjo turi kubi mazima titwine n'ekamina ahobwe gavumenti etuteereho oburyo ahakuba kyobaire tureetaaga nka public toilet kubanga nk'abakazi abashaija namba mpango barasheesha n'omu nyanja. Yaayenda kusheesha araza omu bwato asheeshe nkahe haza obwo araba arikutushiishira amaizi abakazi bayekyeka aha mwiga ahu tureeta ahu enyanja ehereire. Obuyonjo bushemereire kuba burakorwa kakuba enyanja eriho abarateeka ebyokurya, eriho abarashigisha kandi turi haihi n'amaizi n'omwara mbwenu twerarikirire turabaasa kutungiramu obugwire muri egyo mbeera n'obushera n'enki byona batuhe etoyireti. Nituza kugumizamu nitwija omu byanga bitari bimwe na bimwe kubaasa kugamba n'abantu kumanya ebizibu byabo nangwa n'abeebembezi oku baakubaasa kubahwera kugira ngu ebizibu ebi bibaase kuhwaho. Ndi Job Namanya Apuuli habwa Tayari West aha omuri Bunyonyi omu disiturikiti eya Kabale.